vídeo de hoy día. Si quieres. Tenacidad y valor que fluyen en su interior son producto del amor con la que hace su labor. Sumando más experiencia va con más habilidad, dando muestras sin dudar de su enorme capacidad. Avanza firme sin importarle con quién se choque. Líderes de gimnasio o el malvado equipo Rocket serán testigos del poder que tiene la amistad entre Pokémon y entrenadores, suerte la unidad. Y así fue que su Charmander evolucionó a Charmeleon y luego a Charizard su poder creció. Atrapó a Moltres, Articuno y también a Zapdos, tres fieras legendarias que a cualquiera dan espasmos. Siempre dispuesto a ayudar cuando llegan problemas. En cada ciudad dejó su huella de una forma extrema, pues se enfrentó a todo construyendo su historia. Y en una épica batalla derrotó a Giovanni, juntando las medallas que le dieron la victoria para entrar a la liga en donde no habrá quien le gane. Convicción y determinación que no hay rival en este mundo que soporte. No habrán obstáculos para este entrenador, porque luchará sin descansar hasta ser el mejor, demostrando su gran fortaleza. Todo un experto en la táctica y destreza, poniendo el corazón se autosupera a diario. Él es Fred, el entrenador legendario. Yendo a todo rival se encontró en la final a quien más quería demostrar todo su potencial. Blastoise contra Charizard, esta lucha va a explotar. Ataques feroces chocan dispuestos a destrozar el temple del enemigo que a tanto sucumbe. Con una llamarada al fin su resistencia hunde. La suma de experiencias y la fuerza de la unión hizo que se coronara como el nuevo campeón. Completó el Pokédex y dio por hecho su objetivo, pero aparecería otro Pokémon cautivo, tan poderoso que ninguno de su equipo pudo. Ni Articuno con su hielo logró penetrar su escudo, más el vínculo de amor, respeto y amistad lograría el milagro. Y así fue que Charizard mega evolucionó, venciendo a Mewtwo en la contienda para que Red lo capture transformándose en leyenda. Los lazos de amistad nos hacen fuertes, son vínculos eternos que no los separan ni la muerte. Uniones verdaderas forman nexos irrompibles, porque solamente unidos lograremos lo imposible. Suscríbete al canal de Isu, quien se encargó de hacer la instrumental de este rap. Y los saludos de esta semana son para Cruz Elizalde, Aarón Salazar, Fernando López, Gara Sabacuno, Ángel Ferreira, Hans Beltrán, Mati Calfuñanco, Ervin Montes, Ben Ortega, Isael Vargas, Aoyama Natsumi, Omar Catalino, Estefanía Parra, Hammurabi Galloso, Anthony Benavides, Benjamín Arriagada, Aníbal Villasís, Daniela Núñez, Orea Enrique, Ariel Koji, Aldair Villatoro, Jesús Oquendo, José García, Ervin Martín y Edgar Adrián. Espero que tengan una excelente semana y nos vemos en el próximo video. Minecraft. No. Tercero. ¿Qué pedos que soy yo? Vamos a volver a jugar muchas vainas. Mucho mes. Oh, qué ratas.